Ju ju bap lok, bei lok, ma lok, bon lok. Te mui toma idu ecche ekkan very interesting topic lonei loi arekbar ajir olungi. Siyan olode Parbotto Chottogramot hon ancholik dollo sotik, hubo betik, hon ancholik dollo shoktisali, hubo ekka durbol, ba hon ancholik dollo sorkar ba senabahinir lejor bitti guriye ba hi nang hoide modot pusto, te honna sottikar otte hi nang hoide sorkaror birodhi ba senabahinir birodhi, settler Bangalor birodhi. Siyanor uttor olode enrikke. Sottikar otte Parbotto Chottogramot JSS, UPDF ba bad bagi je hono ancholik dol, bekkun sorkar ar senabahinir lejor bitti guriye, plus sei loge sorkar ar senabahinir modot pusto. Igun bekkun sorkaror je ekkan bibajonor rajniti suru gocche 1979 hoite, sei hoite igun sorkaror policy bastobayon guri ettonde muloto. Te igun olakke, ei ancholik dolun olakke, neta hoite suru gurinei kormigun, igun olakke hi nang hoide mora gurur bak, tara bana nijo sojati ama ugure ei ama madat hi nang hoide sidol puri hei paron, bad bagi tarattun sorkaror biruddhe, armyr biruddhe, settler Bangalor biruddhe hoda hobar ba juddo guribar ba lorai guribar moto ser anaro dam nei, ser anaro dam nei. Tumi ei jabot degi eccho. Hono ekko ancholik dol Parbotto Chottogramot, JSS, UPDF, Gonotantrik, Mok Party, omuk party, somuk party, ei party, sei party, ei dol, sei dol, sorkar loi army gun doi, settler Bangalun doi juddo gotte jibonot dekko? He? Jibonot dekko? Te tumi mone gorode Parbotto Chottogramot ei ancholik dolun shoktisali? Ama madat sidol puri ande siyen do hi nang hoide tumi siyen shoktisali mone gorode? Bhuleyo noi. Bhuleyo noi. Tara ei je ancholik dolun, helle tara settler Bangalor biruddhe ham guri sadok, helle hi nang hoide tara ei senabahinir biruddhe ham guri sadok, helle tara sorkaror biruddhe ham guri sadok, sorkar loi senabahini loi settler Bangalun do hi nang hoide helle juddo gottok de. 3 dino no tigibekke. 3 dino no tigibekke. Tumi mone goro hi nang hoide Parbotto Chottogramot ei ancholik dolune hi nang hoide tara bahubole, tara shokti loi hi nang hoide tige agon Parbotto Chottogramot? Bhuleyo noi. Ei Parbotto Chottogramot ei ancholik dolun olakke sorkare senabahiniye tige rageye de. Je ancholik dollo helle judi sorkaror biruddhe jaide oi, senabahinigunor, armygunor biruddhe judi jande oi, sibe 2 dino no tigibo de. 2 dino no tigibo de. Armygune, senabahinigune, sorkare olode igun tige rageye de. Iyen olode sotto hoda. Sorkare olode ei dolunore dinedi hi nang hoide Parbotto Chottogramot je bibajonor rajniti gorer, sei loge amare bilupto guribattei chesta gorette ebong sei porikolponagan bastobayon gorette. Muloto iyen olode ekkore hi nang hoide surjo bile jemon iye pugedi ude pochimedi hi nang hoide dubegoi, siyen jedokke sironton sotto, ei hodagano hi nang hoide sironton sotto. Te amar Parbotto Chottogramor ekkan somossa somadan, siyan olode ei je torun projonmo, notun nuo toppagunottun andolonot eja puribo, nuo gurinei hi nang hoide sinde bhabona gora puribo. Igun doi hono hissu no obo. Hittei no obo, mui tomare hong. Igun olakke motadorsho bhittik biswasi ba andolon guriye. Motadorsho olode biswas ebong asta ugure nirbhor. Hi communism, ei je bamponthi rajniti, communist rajniti, omuk somuk ei sei je motadorsho bhittik andolonani age, iyeni olode hi nang hoide simaboddo andolon. Seni oi hi nang hoide ei 19 salor hoite suru gurinei 60 dosogor kimba 70 dosogor, 80 dosogor rajniti. Seni ikkunu hissu no sole ar seni. Motadorsho bhittik andolonot hono kousolgoto nei. Ikkunu jug palteye, projukti jug, ikkunu olode kutnitik ebong hi nang hoide ei kousolgoto andolon, kousolgoto rajniti loi solette pittimiyan. Haron ago Bangladesh-o nei arar, ago pittimiyo nei arar. Manuj ikkunu bek unnoto oi jeyondoi, poristiti palteye. Manujor monostattik chintadhara, kousol palteye. Jeni hi nang hoide ama Parbotto Chottogramor netagunottun se jinissani nei. Tara sini adopt guri no paron. Tara ejo sei 60 dosogor, 70 dosogor chintadhara loi agon. Tara hobor no pan Bangladeshot hi nang hoide hi rajnitik bhabe hi poriborton oye, change oye. Tara hobor no pan hi nang hoide pittimir hi nang hoide bhu rajnitik ba geopolitic change oyede siyen. Rajnitik bebosta, biplobor hi nang hoide bebosta poriborton oyede, tara sini hobor no pan. Iyen olode ama Parbotto Chottogramor main issue. Dhonnobad bekkunore.